Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Axinu o bayani suku ini ta toxonda jammu, xa benu ko terinkana lenke kota, xa xibero eren terinkana. Mari mota xa danga, xa émission be gara xere xa danga, fo ga kata dinan kara. Axinu o lenki masalantanga a saxanga ni ɲa kamma, a do dukoyintaxu, ken do sabariye. Mari mo o ruku finu sikki alli kata xayi o ga munda o ni wasa xa danga, inshallah. O do axinga taxinga kuna, a gani Oustaz Alpha Touré. Sere be xa danga sefeta ke, a na axi Jibi Kulubali. Mari mu kato garono masalanta ke kuna, o munda Oustaz nga do axinu na me kuɲi tintonde latoyenga. O na lerni kata xayi, tirnunu benu go maxa yi, o ni wasa xa danga, inshallah. Oustaz, o tini assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Axi Jibi Kulubali, ŋa kuɲini, ŋa axini cusuxa kuɲini, axini beni ga kammani rajon kan terinka, ŋa Allahu ɲagana subhanahu wa ta'ala, an do tirindindu beni gari, Alla ga na tirindindu ku jaabinen noxondi o danŋa. Amin, Allahu ya Rabbi, Alla ga na golle ke noxondi o dan cuka homanten danŋa. Amin. Axinu, o worono masalanta ke kuna, tirindindu benu go maxa yi, o ga munda o ni tengandi Oustaz ŋa. Oustaz, o tirindindu fana be o ga munda o nan tirinday, a ni mani façon taxu na ŋanniyen da. Fil haqiqa, axi Jibril, wallahi, o na tu nanti façon taxu xoore, ken ɲana mani, ken ɲana ŋanniyen da. Walida o xey faren ŋa alayhi salatu wassalam, a ti o danŋa mani, a ti o danŋa innamal a'malu binniyat. Faren ti alayhi salatu wassalam, a ti gollun nati mani, faren ti gollun nati ŋanniyu ɲa. Axi Jibril, jan xa o da tu nanti ŋanni ni mani, ŋanni ni hi xorayi, na tu ti a na mani, a na gollun bakka me ya. A na golli siren do golli buren bakka me ya. Yalo wa an da ke ɲa Alla danŋa, walla an da ɲa soron ɲa danŋa ba, mani xa na kencu bakka me ya, a ga ni mani, a ga ni ŋanniyen ŋa. Axi Jibril, jan xa silami su nan xawanta an nan diri xoto, an na here ɲa an ŋanniyun ŋa an ni kurusi. An ga na ŋanniyu beni dabarni, diri xoto an ŋanniyun na ɲa ŋanni siroyi, diri xoto an ŋanniyun ŋa an ni xalasindi ko danŋa, an ni xalasindi Alla danŋa subhanahu wa ta'ala. Walida fare alayhi salatu wassalam, a ti awa be su danŋa mani, a ni an ga da kebe ŋanniya. Be su kebe ga n danŋa ken ni mani, ken ni an ga da kebe ŋanniya. Izan diri xoto an ken be ga na xeeri mundana ŋa, an nan du soxola an ŋanniyu beni an gi dabarni, a na ɲi an gi dabarni Alla bane a danŋa subhanahu wa ta'ala. Axi Jibril, tuwano ŋa rahimahumullah, i ti o danŋa, masalan, an ŋa yummu hillu yogoni walla i wa golli bane dabarni, mais an na ɲi baraju beni gi na xa ŋa i barajun nan punŋa me moxo siri ŋa. I ti mani xa su na ken cababunu, i ti kebe ga ken cababunu ken ni mani, ken ni ŋanniye ɲa. Axi Jibril, masalan, yummu hillu yogoro i ɲana. I wa telle xarallaxen ŋa. I ga telle xarallaxen ŋa, i su telle dingira bane ke yi, i xaranŋa tuwana bane ke ya maxa, i su na tampi bane ke ya walla, mais an na ɲi bane yogo wono ŋa, an punŋu bane ke ya baraje. Tuwano ti ti ke xawa kiten ti kam moxo gelli ŋanniyen karan ŋa. I ti masalan sere be ga na ɲi an ken nan kitabu kuta ŋa telle xara. Mais mani ŋanniyen nan ken di, a ni ken nan daga xara, n ga na daga xara na hotu nindu bugu sankuntaxundi, n ga na daga xara xa xadi na hotu na yilla wummotonin xara ga na xa xadi ni xattu indi gelli Alla dinan ŋa subhanahu wa ta'ala. Ke kamma ŋa axi Jibril, tuwanon ti i ti baraje xoore a na mani, baraje xoore a na ke kamma nda ŋa. Hillandin ni ko a ni kebe ke ŋa ken ti ŋa telle xara, men telle xara do mani a ni nimbane bugu sankondi. Izan axi Jibril, jan xa o da tu ku yummu hilli i su hakin golli bane ɲa dabarni, mais walakin i barajen ta yekka mani xancigi i barajen ga ma yekko, na tu ti mani, na tu ti i ŋanniyu ɲanta bana. Axi Jibril, wallahi hatta gollu yogoni wano ŋa soron ŋa o gi dabarni, mais an na ɲi yogoni wa barajen kittayi, yogoni xa xadi i nta baraje kittani. Masalan sere be ga na ɲi an ke ŋa yigene. An ke ma yige ti mani, an ma yige ti baane, nanti yiga ke da xammen baane, an ma yige ti ken baane ya, an yige kudo an ga katono xotono moxon be, Alla ga ŋallon battun dabarini moxon be, tuwano ŋa rahimahumullah, i ti an ke ŋa kammana ke yiga be dabari, Allahu subhanahu wa ta'ala, a wa sahanan na ŋa mani, a wa sahanan na ŋa barajin ɲa. I ti ken xa ma wasi xa xadi axi Jibril. Hatta xenxon xadi seren xa ra wa ɲaana xa xadi an ga saxa an ga xenxene. Mais malaikan ni ŋa kamana baraje ɲa sahanna ŋa an ga xenxo ke noxondi. I ti masalan sere be ga na ɲa an ken caxo an ga xenxene. An caxon xenxe do mani, ku do laga semben ke ta moxo me laga Alla batta. An caxo an xenxe mani, ku do laga gilli moxon be wuru noxondi ŋa sallini Alla danŋa. Walla an caxo an ga xenxene ku do mani, ku do nan xenxe nan katu gilli fajiri ŋa ŋa sallini moxon be. Idan madama ke ŋanniya ga ra an ken caxundi, an na to an xenxo ke noxon, ke su noxondi, malaikan nen pay ke na kamana mani, na baraje ɲa raga na sahanan. Axi Jibril, jan xa o da tu nanti ŋanniyen ŋa hi xoore yani, walakin ko xa na ŋanniyen pi xoronta xuntu, a ni sere ke be ga ŋanniyen qimantu, sere be ga na ɲa an ke na habe ga ŋanniyen da an ga nta ke tu, wallahi baraje ŋa be ɲaana an ken pirini kiyen do wuron ŋa a na ɲi mani, a na ɲi an ta xala. Axi Jibril, o na tu xa xadi sere ŋa na ŋanni sire ŋutu a ga da, sere be ga na ŋanni sire ŋutu, a da golle wutu a ga golle ke dabarini. Imma a ga na ɲi ken golle ga ma kiɲe, imma kalla ɲa sababu na li a kama maxa golle ke kiɲe. Xoy masala wa ɲa ŋa na walla, soro yogoni i na misinu ŋutu i ni taganden joppa, walla an ha i na xalallaxu ŋutu i ni taganden joppa, ken palle kallen na ri rageya i ga tagande ke noxondi. Axi Jibril, ku kamanni ke ŋanni sire be ga ɲa maxa nanti i na misire ke taga i ndugu tey, a ga na kara xari misire ke ga ma timme, Allahu subhanahu wa ta'ala a wa mani, a wa baraji timmante ɲa wutu a wa kinne. Axi Jibril, ken moxo bana xa xadi sere be ga na ɲi a ga xarallen maxundi. A ken ga xarallen maxu ke noxondi, a xusanta fatina toxo xarallen maxu ke noxondi, alqiyaman canko tanga Alla wa wundini mani, Alla wa wundini tuwana timmante. Idan axi Jibril, wallahi jan xota tu nanti ŋanniyen ŋa, ho a ni hi xoorani, be su nan diro xoto an na ŋanniyen ŋa, an na na hantu, idan an ga na na hantu a wa ɲaana sababu, an ga xeeri xoore ŋa bella ga na an ga ken kitta. Axi Jibril, o na tu xa xadi nanti seren ŋa, an ga baraji ŋa ben kitta to ŋanniyen ŋa do mani. Masalan xa xadi Alla sere yogo walla, imma wa kamana xeeri golle yogo dabari. Imma bannane a wa kamana misidun taga Alla danŋa, walla tuwanane a wa kamana kawandi, walla an ha a wa kamana caliti soron ŋa, a wa an ken condomendi nanti mani. An ga ni sabatinten ŋa maxa nanti n ke xa kati fulane toxo ke me ga ɲi maxa, walla kati fulane ke nabure me ga ɲi maxa, a ga kamana ku golli suru beni dabari Alla danŋa, n ke xa na a golle ke xa me dabari Alla danŋa. Faren ti alayhi salatu wassalam, fa huwa bi niyyatihi fa ajruhuma sawa. Faren ti an ken de a do ken be ga kamana ken golli sire dabari, xa ŋanni ku xa su ɲa ko mani baraje gelli ŋanniyen karan. Axi Jibril, jan xota tu ke ni xeeri ɲa, an ken na sere gora wa kamana misiden taga. Masalan, moyen tanke maxa me a wa ŋanniyen di, ŋanniye ke xa sabatinten ŋa maxa nanti moyen ga ɲa maxa an xawa misiden taga na xoy kati fulane moxon ŋa. Idan xa ŋanniyun karan xoni, Allahu subhanahu wa ta'ala a ga baraje ke be kinna ken ŋa, ŋanniyen karan a wa me kinna ken ŋa. Amma xa hatini me kan kara, a ga ni gollen kara na tuta ken da golle ke dabari, an ke ma golle ke dabari. A hillandini mani axi Jibril, ken moxo bana xa xadi i be ga mi moxo tu, a ra wa ɲaana sababu ŋanniyen bane sababun danŋa, an na xusanta junubu xoore ŋutu, a na ɲa an ken ta xala. Masalan, sere be ga na ɲa an ken da sere a wari, a wa kamana bonontaxu ŋa be ŋutu na ken dabari, naburen ŋa maxa a wa kamana bonontaxu ŋutu na ken dabari. Idan an ken xa taxu na ŋanniya nanti kati fulane ke nabure ga ɲi maxa, a ga kama ga ku bonontanpini be dabari, n ke xa ni me dabari. Idan an na tu junubun karan ŋa, a ga junubu be kitte i ŋanniye ke karan ŋa, an ken da su ɲa ko mani junubu ke karan ŋa. Axi Jibril, jan xa o na tu nanti ŋanni ni ho xooray, o na ndiri xoto o ga na yo ŋanniyun dabarni o ni sirondi, mais o na maxa daga ŋanniyu bunu ŋutu a ga ɲaana sababu mani, Allahu subhanahu wa ta'ala a go halakini. Naam. Alhamdulillah, alhamdulillah, ustaz, o ra fami kitan ke fatan pancindey. Axinu, o rono o tirnindi filandi ŋa. Ustaz, o tirni filandi. Waxatunu, wisiwase bure ŋa ɲaŋana seren kitta. A kamana ken xatana bakatu kama ŋa kammo. Fil haqiqa, axi Jibril, ke kundu a wa ɲaŋana ɲaana waxatini, a wa ɲaŋana silamin kitta dimmaniya. Walida xi faren ŋa alayhi salatu wassalam, a ga ra kono dan hadis sahanten ŋa Imam Ahmad rahimahullah, a ga ra hadis ke hilla muhaddis Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullahu ta'ala, a da hadis ke tahsin. Faren to dan alayhi salatu wassalam, a ti, "Inna ahadakum ya'tihi ash-shaytanu fayaqulu man khalaqak." Faren ti alayhi salatu wassalam. A ti waxatini sheytane warini katta xadu banun be, a na toxo simmay buru lona a kamandi, a na ti a kamandan ŋa ko xandan ken taga, a ga jokkinu de ken cimmay bura magari, a na kamantirindi ko xanda Alla taga, ma kumme di xawrani. Izan sheytan, a na simmay ŋa, a na wutu kammo, a na wutu wuredun ŋa, a ga kamana ɲaxamina ɲaxaman kamma, ma simma ke gan cegen nan daga kammo. Faren ti alayhi salatu wassalam, i be ga na ɲa an ga na ku waswasay buru wutu an ga ra kun kitan condo menda a ga ni ku simmay buru, an nan ti mani amantu billahi wa rusulihi. An nan ti n tonŋundi ti Alla ya, a do mani, a do Alla xey farun ŋa subhanahu wa ta'ala. Izan akhi Jibril, o na tu nanti ku ŋanni buru ŋa masalan, walla o na tu ku wiswasay buru masalan waxatini, i wa ɲaŋana seren kitta. Walidha sahabani ŋa radiyallahu anhum ajma'in, kota ɲogo i ri katta fare alayhi salatu wassalam. I ga ri katta fare ŋa sallallahu alayhi wasallam, i ti faren da alayhi salatu wassalam, i ti o ku waxatini o wa ɲaŋana simmay buru yogoni kitta o sonnu mundi, a konnen ŋa ken ŋa xorono kamma. Bi mana o ra nta ken konna Alla do simmay ku i buru ŋa ni moxo be. Faren ti, aha, xa wa ɲaŋana ken kitta? I ti faren da ŋa, na'am, o wa ɲaŋana kitta. Faren ti i da ŋa alayhi salatu wassalam, zaka sarihul iman. Faren ti da alayhi salatu wassalam, ken ni mani, ken ni limananka xumpo bangante, ey, limananka xumpo xalasinte. Akhi Jibril, janka sere be ga na ɲi, kun cimmay buru ga na ɲi, i ga ri na ŋa waxatini, maxa kanu an kilun taxundi, na tu ti an limananka xun ga na xalase a ga na bange, sheytane kahini a xonna xun ŋa a wa mani ɲaana, a wa mundu i na simmay buru ɲa wutu, i na kullan condomu ŋa ku do mani, ku do Alla ga lampuni gelli Alla batte ŋa moxo be. Izan fare alayhi salatu wassalam, a da kera ga na kono da ŋa ken ŋa ti ga na ɲi sere be, maxa kanu, maxa fofo su, an na tu limananka xumpo xalasinte ɲaani. Na tu ti waxati an na sere be ga na ɲi a ga Alla kuteyindi, ku simmay burun tari na kaman ŋa, xa walakin a kaman ŋa na ti ŋa katta Alla subhanahu wa ta'ala, a giri gollu laga ni xalasindi Alla da ŋa subhanahu wa ta'ala, ken ŋa ti sheytane xa wa suxuno a wa munda mani, i na bogu ku xeeri xoro noxondi, i nda ga ro gollu buru noxondi. Izan a nan cabati i golli surun kamma, a na tu nanti limananka xo ke ga bange a ga xalasi, ken ɲa tigi sheytane ga kamma, a ga munda mani, i ni haqilu laga i ni ɲaxami. Walakin akhi Jibril, ku simmay buru ga na ɲi i ga sere be kitta, jarandi ŋa yi, a jarandi ni kam moxo, a ni moxo ni sikki. Faren da ken kono da alayhi salatu wassalam, hadis sahanton noxondi. A ho hanani mani ku simmay buru ga na ɲi rini sere be yi, falyasta'iz billah, faren ti mani alayhi salatu wassalam, a ti an na tangay muriyen dabari ti mani ti Alla subhanahu wa ta'ala. Izan kem an na Alla ɲaaga subhanahu wa ta'ala, Alla ga nan tanga bakka ko bakka sheytane a ga ni a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Waxati wo waxati su an na ɲaŋana mani an ga ke konno ku simmay ga na ra ŋa waxatin be. A hillande ni mani faren ti alayhi salatu wassalam, wal yantahi, a ti an na ndiri xoto simmay ku, bi mana an na ngiri bakka simmay ku, an na dumbu ŋudu bakka simmay ku yi, an na tenga katta minna, an na tenga katta an ŋa lambatun ŋa. A sikkandi ni mani akhi Jibril, an nan ti mani amantu billahi wa rusulihi, n tonŋundi ti Alla ya, a do Alla xey farun ŋa, fa inna zalika yuzhibu anhu. Faren ti alayhi salatu wassalam, an da ke wari de, ke wa mani a wa ki simmay bure ragana a wa xatana bakka yi, simmay bure ke wa telle, a wa yillene ɲaana mani i ɲaŋal halan ŋa, a na Alla batu subhanahu wa ta'ala haqqila taxen kamma. Na'am. Alhamdulillah, alhamdulillah, ustaz o ra famiye kita ke fatanpancindey. Mari mo ra ke famu moxo siri, ustaz o rono o tirnindi sikkandi ŋa. Axi no tirnindi sikkandi ŋa sakafu be kamma, o ga munda ustaz o nan tirinday. A ni sere be ga na hammintaxu nanti i na golli buren dabari. Ken palle, a da toxono. Ken xa kitene kammo. Akhi Jibril, fil haqiqa tuwano ŋa rahimahumullah, i da kera ga na fatanpanco da ŋa, nanti a wa telle katta taxandu mani me katta taxandu naxati. Taxandi hanani mani akhi Jibril, a ni sere kebe, a ɲa munda i na golli bure ɲa dabari, ken palle a kanu Alla subhanahu wa ta'ala da golli bure ke wuta da toxono ŋa. A da tu nanti i ke ga munda i na ki golli bure be dabari, i ra wa i muxu soron ŋa ma i ra nta i muxu Alla subhanahu wa ta'ala. A da tu nanti i ke ga kamma i ga tini wa ke golli bure be dabarini, i ga na dabari alqiyaman can kotan ŋa Alla warini mani, Alla warini kiti ken kamma subhanahu wa ta'ala. A simme xa xadi nanti i ke ga kamma na ke golli bure be dabari, i ra wa i telle i na ɲi golli bure ke noxondi, Alla na xosanti sate ŋutu, a na raga ken noxondi. Na tu ti Allah subhanahu wa ta'ala, ken ka finga bella gana ken ko yoyi, akhi Jibril. An na waxatini wari, sere ɲoga ga jene noxondi, a na xosanta kara ken ŋa xata ga jene ke noxondi waxatin be. An na sere yogo wara a ga fayen noxondi, a na xosanta kara, a na ɲa a wo mani, a wo fayen noxondi. Izan a ken be gani silami ke be, a ga munde na wula lingin taxon kita, a simme kisuya, nanti kera wa telle i ga tini wa telle sanga, walla i ga tini wa telle golli bure yogo dabari, a na ɲa sababu Allahu subhanahu wa ta'ala, a na xosanti sate laga ken noxondi, izan a na kanu Alla ya, a na simme do kisuya, a na yillo di halle, a na golle ke wutunonga, a na toxo kodanga, a na toxo Alla danga subhanahu wa ta'ala. Ke kamanga akhi Jibril, farenti Allahu subhanahu wa ta'ala, a wa mani sahana danga, a wa baraje timmante ɲa sahana ke kamandanga. Walidha xifare na kono da alayhi salatu wassalam, a ti, "وإن هم بسيئة فلم يعملها كتبها الله تعالى عنده حسنة كاملة." متفق عليه. Farenti alayhi salatu wassalam, selle a ga na hammin taxu ti hibure. Ken palle a maxa hibure ke wutu a ga ra ken dabara da toxononga, a simme do Alla ya, a kanu Alla subhanahu wa ta'ala da hibure ke wutu na toxononga, a ti Alla wa sahene inenga subhanahu wa ta'ala, golli sire mani, golli siri timmante. Akhi Jibril, janxora tu serenga, waxati wo waxati su an ga na golli, an ga mundan na golli buren dabari, an na simme do Alla, an na golli bure ke wutu, an na toxononga do Alla subhanahu wa ta'ala. Wallahi, keni mani, keni wula lingin taxun tagu manci bangante. Akhi Jibril, a hillandini mani, a ni sere yogo masalan, a wo munde i na golli buren dabari, a kanu a ra golli bure ke wutu na toxononga, mais a ra toxononga do koya, a ma toxononga do Alla subhanahu wa ta'ala, mais a ra toxononga ti soroɲe. A wo munde i na golli bure ke dabari, a giri me ke ta, a wo munde i na golli bure ke su dabari, surmadun cu timme a maxa, walakin a watu nanti ga golli bure ke dabarini raxen ke be, soro yogoni wononga kungini wari su, a wa ɲani danga yagu, izan a kanu soro kuy a ra golle ke wutu na toxononga. Izan a ken da toxononga do koniya, a da toxononga do soro kuy, a ma toxononga ti Alla ya, izan ke kamanga manin ca hene danga tuwanun ti i ti junubu nga sahene ken kamandanga akhi Jibril. Akhi Jibril, alhala sikkandini mani. A ni sere ke be masalan, a wo munde i na golli buren dabari, mais a da surumadun cu dabari. A ga da surumadu kusu dabari, mais a maxo kato mani, a maxo kato golli bure ke dabarini, ke kaman xa xadi akhi Jibril junubu ɲanca hene ke danga. Bidalil, xayfarenga alayhi salatu wassalam, a ti o danga, "إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار." Faren ti o danga alayhi salatu wassalam, a ti silaminin pilli ka hanin ga na gemu. Silamini hilli i gemu, bi mana i ka hanin pilli gemu. فالقاتل, faren ti kebe ga karindi. والمقتول, a do i ga ra kebe kari, في النار, faren ti i su na minna, i su na jahannaba yimbe ɲa, Alla ga no kise subhanahu wa ta'ala. Izan silamini hillani i giri katta me bane su da ka hanŋutu, i ga giri katta me banen da banen kari, faren ti kebe ga karindi, a do i ga ra kebe kari, faren ti i su na minna, a ti i su na yimbe ɲa yi. Faren ga ra ke ko akhi Jibril, ken palle sahabe kebe ga ɲi no ŋa, a ga ni Abi Bakrata Nufay ibn al-Haris al-Thaqafi radiyallahu anhu, digame ke da la sama buru, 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 buru. A ti faren da, "Ya Rasulallah." A ti, "Ya Alla xey fare. هذا القاتل." A ti ke kalindana, bi mana ke kalindana be ga ra silami laga na dutey na silami ke kari. Ke ga na daga jahannaba wo ke tu na tuta ken da duwa tugu na mani na silami laga na ken kari. Ken jahannaba loyinga ken bangante ɲani. Xa فما بال المقتول. Mais i ga ra kebe kari ken xa ɲangal hala na kammo a xa ga telle yimbe ŋa. قال, faren ti alayhi salatu wassalam, إنه, a ti na tuti i ga ra kebe kari, كان حريصا. A ken ɲi xannana i mani, على قتل صاحبه, i kappalle man karinden kamma. Izan akhi Jibril, janko wada tumani, ke silami bane a giri, ke xa bane xa giri, bane su di ka hanŋutu. Bane su ŋa nenni mani, a ni i ni kappalle man laga i na kari. Xa walakin kitere njowo a da bane ke kari. Madama i ga da kebe xa kara xa ŋa ne ɲa ma xa kudi ni kappalle ma ke kari, faren ti alayhi salatu wassalam, a ti i su na minna, i su na yimbe ɲa yi. Akhi Jibril, janka o da tu ŋanni bure. Ŋanni bure ni hoy an ga ma mundi, a wa ɲaana sababu a ga n kiɲana minna, a ga n kiɲana yimben ŋa. Akhi Jibril, o na tu xa xadi nanti i be ga na ŋanni seren xaw to an ga na konto xa xadi, Allahu subhanahu wa ta'ala a wa mani, a wa n baraji timmanten ŋutu a wa ken kinna ŋa. Masalan, sere be ga na ɲi, An da soxira wari yugo di yaqqe me naxa, walla an da soxira wari xabila ni me naxa, walla an da soxira wari soro tana ni me naxa. Almuhim, an da soro ɲa wari i ntaxa gemme an ke n giri, mais an gide manan ni mani kudo Alla ga sirondinde ndabarni soro ku me naxa ŋa moxon be, an giri kudo Alla ga sirondinde ndabarni yugo ke di yaqqen naxa ŋa moxon be, ke kundo an ke ŋa na giri kahina an ke ŋa ni xalasinte, sirondinde ke selli ga na me mugu alhamdulillah, an baraje timmante ŋa nda ŋa, selli i ga me mugu xa xadi an na to Allahu subhanahu wa ta'ala an tamani, an tanken kumana gelli mani gellan baraje ŋa. Akhi Jibril, xa walakin sere ŋa an nan pakkilen to xanduya, an ga na ɲi telle xanjonde ndabarni, dir xota an na maxa ɲa na hiqi ŋa xanjonde ke noxondi. Na tuti lenki duna ŋa, o wa gabe walla, an ga gabe wali wa gili wotini wo telle xanjonde ndabari. Mais an ga ɲini salla ke a na duɲa na xanjonda na yi, mais hon noxo ŋa na hi xa xuɲa na maxa a ga ni mani, a ke ŋa gili kudi na xanjonde ndabari i me naxa ŋa, mais kebe ga sondo mende an ta munda mani, an ta munda i na me mugu. Akhi Jibril, sere wo sere su ke tagumanca ga na ŋa, an na tu nanti ŋa ni buru ɲaana ŋa, koni kanandu da ŋa Allahu subhanahu wa ta'ala, a na maxa daga yangan xate saxan kamma alqiyama can xota ŋa, ti an ŋa ni buru ku mani, ti an ŋa ni buru ku sababu nda ŋa. Akhi Jibril, ken moxo bana xa xadi be xa ga na giri xa xadi an ga sirondinde ndabarni soron me naxa ne ŋa, an xa nan dir xota an na laqqen tigi. An na maxa ɲa an ga na daga bana su ga na digan benu ko, an ken xa ga na bugu mbeddani noxo nan do sere su ga gemu, an na xibaren curaga an ga danta xini da ŋa, izan kuni fuyini ayi, i nta gemme an ke n giri do mani, an na sirondinde ɲa dabar soron me naxa ne ŋa, an na dir xota an na ŋa ni ke raga, an na xalasinde Alla da ŋa, an nan dir xoten cu dabarni i raga me muku moxon be, izan ken ŋa xati me muke ga na ɲa alhamdulillah, o na ke ɲa munda, selli ken xa ga ma ɲa xa xadi, an ken xoni na tu nanti Allahu subhanahu wa ta'ala a wa mani, a wa an ken baraje timmanten ŋutu, a wa ken kinna. Izan ken ni xeeri ngolle su an ga na tera noxondi, ŋa ni timmanten ŋa maxa ga ni ŋa ni sire ŋa, xeeri ke golle ŋa na ɲa walla ga ma ɲa wo, an ken na tu ken xoni, Alla wa mani, Alla wa an baraje timmanten ŋutu, a wa ken kinna ŋa subhanahu wa ta'ala. Akhi Jibril, alhala na xatandini mani tuwano ŋa ra kono da ŋa rahimahumullah. I ti sere be ga na ɲa masalan. A ken da golli bure ŋutu na toxono ŋa. Walakin a da golli bure ke a da toxono ŋa do mani. A ma toxono ŋa ti Alla subhanahu wa ta'ala. A ma toxono ŋa nanti i ra nta dabarni. A ma toxono ŋa nanti i wa kanna soroyi. Walakin a yimme a lamputa a tuntay a da golli bure ke wutu a da toxono ŋa. Ke kundu tuwano ŋa rahimahumullah. I to da ŋa mani, i to da ŋa la lahu wala alayh. Barajen nta ken da ŋa, junubu xa nta kamma na tuti mani, na tuti a lampu a da golli bure ke wutu na ken toxono ke xawa ɲaana waxati gabe. Izan akhi Jibril, silamin pusiren ni mani, a ni kebe ga na hammenta xo, i na golli bure dabari, a na simme do Alla, a na kanu Alla subhanahu wa ta'ala, a na yille di halle, ke ni wula liŋinta xunta gumance ɲa yi, Alla wa yilla na baraji xeerini subhanahu wa ta'ala. Naam. Alhamdulillah, alhamdulillah, axino wara fami kita ustaz anke fatan pancindey. O worono tirnindi naxatandi ŋa ustaz. O tirnindi naxatandi ŋa saqafu be kamma, a ni du koye ŋa na seren kita golle noxondi. Awa golle ke bonondini ba, walla nta golle ke bonondini? Fil haqiqa, akhi Jibril, tuwano ŋa rahimahumullah, i da ke xaraga na fatan panco da ŋa, nanti o da ŋa du koye ŋa na seren kita, golle ken xawanta na ɲa kan moxo. Tuwano ŋa rahimahumullah, i ti digan pana ŋa ni kebe, a ni sere be ga na ɲi masalan, a ke gilla ken na golle njoppa da, golle njoppa ti du koyintaxu ɲa yi, ma golle ŋa ɲa mene, bi mana golle ke mumancuni du koyintaxu ɲa yi, akhi Jibril, ke kama ŋa tampi xa ho a na da ŋa a do junubu, Alla nta golle ke raga na da ŋa subhanahu wa ta'ala. An dali ŋa na ɲa ga da miliyoni ɲa bagandi miliyoni ŋabu, an dali ŋa da ŋa na ɲa a ga tampi bito ŋabu ɲa yi, madama a ga ra ɲa du koyintaxu ɲa yi, a na tu nanti junubu nti da ŋa ba, a na tu nanti baraje nti da ŋa bane, a hillandi a na tu nanti junubu ɲa ni da ŋa, a sikkandi ŋa a na tu mani, a na tu nanti tampi xa ho xa ni da ŋa. Akhi Jibril, alhala hillandi ni mani a ni sere kebe, a da golle njoppa me, a di ŋa ne ɲa xalasindi Alla da ŋa subhanahu wa ta'ala. Fon palla ga daga ma ga rono golle ke noxondi du koyintaxun xusantaray, tuwano ti i ti ke xawa taxandini ɲaŋal hala ni hilli. Ɲaŋal hala hana ni mani akhi Jibril, selle an da ɲi golle ke a kutinte ɲa ga ni me, bi mana, golle ke malinte ga heti me, ke kundu, kebe a ga da ŋa ni xalasinte dabari ken ŋa sahana, kebe a ga da du koyintaxun dabari ken noxondi ken ŋa bonno. Masalan, sere be ga na ɲi 10 000 ɲa ga na maxa, 20 000 ga maxa, a da 1000 ŋutu na ken kini miskina ŋa me, a da ken xalasi Alla da ŋa subhanahu wa ta'ala, me wujini hillandi ke a da ken ŋutu na ken kini miskina me, a da ken ɲa ti du koyintaxu ɲa yi, wujini hana ke, ken ŋa ken ca hante ɲa ni, ken ca daxa sahante ɲa ni, Alla wa barajen kinne yi, amma 1000 ke ba ga lagari ken kinna ga na ɲa ti du koyintaxun ŋa, ken 1000 ken xone a na tu mani, a na tu nanti baraje wo baraje. baraji su nti danŋa. Akhi Jibril, alhala hillandini mani sella nda ɲi golle ke amalinte ɲagana ɲime. Masalan, humbe be xa xoy salle, sere be gana masalan a wa salle hanan callini. Tuwano nti i ti sere be gana masalan a kamallo sallendi. Mais a garo sallendi, akhi Jibril, a da salle ke raga na xalasindi Alla danŋa joŋa di ke. Ken pala ga ma arkan pillandi ŋa walla arkan cikkandi ŋa soro ɲogoni gari, dukoyintaxun xusanta a raga. Yere moxoni hilli. Sella nda ɲi dukoyintaxu ke ga daraga moxo, waxatin be, ay me taxu nanti, ay me ga sikke ke noxon da simme, nanti kam moxo xanin ke xa ga dukoyini soronŋa. Alla ni ɲamar nanti nan calli, n pay keni sallini Alla danŋa, Alla nin tugana, ay me da i du kawandi a da bimana dukoyintaxu ke raga na xata bakki duya, a di gollen ku tella ga na ken xalasindi, ke kundu tuwano nti i ti a golle ke sahante ɲani. Mais selle a gana ɲi alhala hillandi ŋa, sere be gana ɲi joŋa di ke an da xalasindi Alla danŋa. Mais an ga arkan pillandi walla arkan cikkandi ŋa soro ku ga xosante dukoyintaxu ke gara ke maxa. A maxi du kawandi, a ro ken dukoyintaxu an jokki ma salle ŋa ɲemene. Ke kamanŋa akhi Jibril, tuwano nti mani rahimahumullah, i ti baraji wo baraji su nta ke kamanŋa akhi Jibril. Koni o ndiri xotono ŋa ni laga o ni korosi, an na tu nanti lenki soronŋa akhi Jibril. An gana golle be ɲa ti dukoyintaxu ɲa. I kun laway taxunu lenki lenki i nan jakki, xumbane xumbane i na yille taxunu xa xadi i nan ka. Sere wo sere su xa xadi wallahi an ga gollu nda bana kudo soron ɲana ko, an na tu nanti an toxo ŋa lagarni mani, awa lagarni bonno. Sere wo sere su xa xadi an ga gollu ɲa xalasindini Alla danŋa subhanahu wa ta'ala, Alla wan gollu lagana subhanahu wa ta'ala, Alla wan xanna awa yille nan xanu, an xanu yille gana xa xadi awa sanqini ɲiɲe ɲaxen kamma, soron cuwa mani, soron cuwan xanna. Idan jan xa Jibril, o gana ketu o ndiri xoto gana ɲi fofo su kuyini, o na kuyti mani, o na kuyti Alla subhanahu wa ta'ala. Mais o maxa daga kuyti soronŋa kudi i no jakkiya, o maxa daga a kuyi soronŋa kuda ga ɲanti dukoyintaxu ma kumme di xawra, idan kusu mani, kusu ɲano kamma junubu na a do tampiye xahu, a na ɲi baraja wo baraja su nto maxa Alla ni ŋa subhanahu wa ta'ala. Alhala tanono ŋa akhi Jibril, tuwano nti kenni kanɲa ŋa alhala ani fompalle sere ŋa la gollen dabari, ma ga dugutana golle ke. Idan fompalle sere ŋa la gollen dabari a ga duguta golle ke, dukoyintaxun da a raga golle ke ɲaŋen palle. Ke kundu tuwano ŋa rahimahumullah, i ti kenta mani, kenta fofo su toronoyi. Na tuti fompalle na ga duguta golle ŋa, dukoyintaxun da kita, dukoyintaxu ke ma kita golle ke noxondi, golle ke ɲaŋi hallani dukoyintaxu ke gara kita, ke kunanta fofo su torona golle ke, a golle ke sahante ɲani, xa walakin akhi Jibril intabe. O watini ken kama nanga a na ndiri xoto, a na dukoyintaxu ke raga, a na xata bakki du maxa, na tuti a gana dudde mundi ken ŋa, a ɲana sababu dukoyintaxu ke gari na raga xali gollu ɲimme noxondi. Naam. Alhamdulillah, alhamdulillah. Yere ora yere famu moxo siri. Axinu ora famu kita Oustaz nke fatampanci ndey, Oustaz, o hinna dan batte ŋa harsa tirnu beno go maxa yima ɲeme. Axinu worono tirnindi karagandi ŋa. Oustaz o tirnindi karagandi ŋa sakka fu be kamma. Ani sere ŋa na golli siren dabari. A kama ɲaxali ti golle ke. Est-ce que ken ŋa, ken xa ni dukoyintaxu ɲa ba walla? Akhi Jibril, ke kundu tuwano ŋa rahimahumullah, i da daga na fatampanco daŋa bakka hadi sahanten ŋa, farente alayhi salatu wassalam, keni mani, keni mumina xuntagu manceɲe. Ani sere be gana golli sire wutu an da dabari, fompala an ga da golli sire ke wutu an ga da dabari, an na ɲaxali ti mani, an na ɲaxali ti golli sire ke dabari ndaŋa. Walida farente daŋa alayhi salatu wassalam, a ti man sarratuhu hasanatuhu, wa sa'atuhu sayyi'atuhu, fa zalika al-mu'min. Farenti silame be gana ɲi, an ke ngollu burunŋa i wan cunondini, an ngollu surunŋa i wan ɲaxalindini, farenti kenni mani, farenti kenni mumini ɲa. Idan akhi Jibril, jan xawla to sere be gana ɲi, an gana golli surun dabarni, an ga ɲaxalinti golli suru koyi, kenni mumina xuntagu mance ɲa na tuti ke wa ɲana mana, wa ɲana sababu, an ga ho tallan kappa mani, an ga ho tallan kappa golli suru kuyi. Sere be xa gana ɲa akhi Jibril, an gollu burunŋa i gan cunondini, ke xani mani, ke xani mumina xuntagu mance ɲa na tuta wa ɲana sababu, an ga mani, an ga yille no dan palle, an ga kun gollu buru ragana, an ge toxono. Walakin akhi Jibril, o na ti tuwano ŋa rahimahumullah, i ti amma seren na gollen toxono ŋa soron cababunda ŋa, i ti kenni mani, i ti kenni dukoyintaxu ɲa. Walida Fudayl bun Iyad, a gani Abu Ali at-Tamimi al-Yarbu'i al-Khurasani, rahimahullahu ta'ala, a ti tarkul amali min ajli nnas, a ti mani, a ti o danŋa riya'un. A ti na golle ŋutu na ken toxono ŋa soron cababunda ŋa, a ti kenni mani, a ti kenni dukoyintaxu ɲa. Walakin akhi Jibril, tuwano ŋa rahimahumullah, i ti ke digame kundu laysa ala itlaqi. Almuhim akhi Jibril, O na tu ken xoni silami ŋa, an xoni nan diri xoto, maxa xeeri ngollen ŋutu an ga ken toxono ŋa do soro ɲa sababun da ŋa. Maxa xeeri ngollen ŋutu an ga ken toxono ŋa, tanke ŋa kana du koyintaxu ɲa, na tuti an ga na ɲa an ga ke ɲa ŋal hala dabarini, a ɲaana sababu seytaane ga ri ni katta ŋa ga tallan pesene ŋa, ke ta ngollu ŋa sagene ɲaana mani, i ga ɲaana du koyintaxu ɲa. Idan an ke madama an ga ngollen dabarini Alla da ŋa, xari seytaane ga na ri katta ŋa, an ga na ke dabari a ɲaana xoy du koyintaxu ɲa, an ke na dabari na tuti an da dabari ko da ŋa, an da dabari Alla da ŋa subhanahu wa ta'ala. Akhi Jibril, wallahi o na tu nanti du koyintaxu. Masibon po xoore ɲa na tuti mani ce woti masibon po xoore ɲa ni. Faren to da ŋa alayhi salatu wassalam. A to o da ŋa yimmu sikki hana beni, i ga joŋa na rono jahannaba yimben di, ken ni koni, ken ni du koyinto ɲa. Ken ni ko a ni sere kebe ga xaraŋa, kudo i nan ti menta. Imma ken ɲa kawandana i ba, walla a ɲa xaraŋundana i ba, walla a ɲa almami a ga sallinti sora i ba. Almuhim a ken xoni xaraŋa ti mani kudo i nan ti a kati fulanda ken xoni a menta. Walla sere kebe nabure ɲa ga maxa, a ga kamana nabure ke bagandi bane a ta ga kuyini, xa walakin a ma kini ti Alla a da kini ti mani, a da kini ti du koyintaxu ɲa. Walla sere kebe ga kamana jihadu ɲa dabari, a da du xiri nanti na jihadu ɲa dabari, mais a na ɲa fil haqiqa jihadu heti, walla a na ɲa a hakini jihadu ɲimme biran noxon di, mais a na ɲa ga kama ga gajaŋe be su dabari no ŋa na ke ɲa na ti du koyintaxu ɲa yi. Faren ti alayhi salatu wassalam, a ti ku yimmu sikki, ku wa ni soro hano, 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 hano be ni i ga rono minna, i ga rono jahannaba yimben di Alla ga no kise subhanahu wa ta'ala. Akhi Jibril, ko ni janka o silamin o ndiri xoto o no moxoni tu, sakkati o ga kamma o go naburu ku be ni wutu o gi na haxana du koyintaxu ŋa, o na tu nanti an ta ri no da ŋa mani, an ta ri ni to da ŋa xeeri, ho ho su ga nta ri ni to da ŋa xeeri, a do bone ɲa ga ri ni katto ya, o na here ɲa, o na lato bakka ke ŋa, o na diri xoto, o na sadaxa ni ŋa bagandi, o na gollu kuto ni xalasindi Alla da ŋa. Wallahi, akhi Jibril, o ga na sadaxa ŋa be ŋutu o ga ken bagandini, o ga hinnani silamini be no di ga dome, miskinani be no di ga dome, o ga hinnani ya, o gi yidana, Alla no yida subhanahu wa ta'ala, a na yilla xa hatta o bonconŋo ŋa Alla yille ni yidana subhanahu wa ta'ala. Sere wo sere su an na to sere be ga nan kara ŋa xota ɲa ga kamma, an ke ŋa kamma na xota ke baga kamma, Alla nan ken tangana subhanahu wa ta'ala, a nan ne wayen dabara an ken dan korencu da ŋa, ken ɲa ncigi silamini ŋa o ndiri xoto, a wa gelli silamin tagu mancen po haram pare ŋa akhi Jibril, i ga tini ki silami ken xona, ken na soronde mana, mais an ta munde me sere na tu keni mani, ke ka hini gelli tagu mancen po sire, a ga na ɲi silami be maxa, an nan diri xoto, an nan jokki day maxa ke tagu mance wara. Naam. Alhamdulillah, alhamdulillah, ustaz, o ra fami kita ki fatampancindey. Axinu, hayrono o tirnindi lagare ŋa. Ustaz, haqqati ŋa ntaxa lato a na ragoy, o ga munda an na ke jabo da ŋa moxo siri. A do maren terinkanu benu go terinkana lenki kota. I xana kato munna heneta, i kebe su go koni lenki. Alhamdulillah, alhamdulillah. Xa ke tirninde kuna, ustaz. Jarabi ŋa na yanqa seren kamma. An xawanta ɲana kan ɲaŋale hala jarabi ke noxondi. Akhi Jibril, tuwano ŋa rahimahumullah, i da ke xara ga na ra ga na fatampanco da ŋa. I ti jarabi ŋa na yanqa seren ŋa, i ti ho hanan ni mani, a ga ni at-tasakhut, ken ni nan butu. Ke kundu akhi Jibril, ke haramunte ɲa ni. Imma ken jarabe ɲa watte jarabe ya i ba, walla aha ken jarabe ɲa na burin bone jarabe ya i ba, walla ken jarabe ɲa kalle jarabe ya i ba, a kama nan butu jarabe ke noxondi akhi Jibril, ke ni mani, ke ni ho haramunte yi. Idan amma nan butu jarabe noxondi ken ni mani, a ni seren na ta xo an ga kama an ga digamu benu koni digamu ku beni ga nta xawanta, nke xoni da mani ɲa Alla ma kumme di xawra, tuwanun ti ti ke ni du jakkinde ɲa Alla kama subhanahu wa ta'ala. Haqqati na ŋa ɲaŋani silamini guno lega ke dabarni, a ni i sere ga na Fatima ke me di xawra na ti ke da mani dabari Alla. Idan digame ke ma nan ni mani a ni i ke baxo Alla ya Alla ga ka, i ke ma ho dabari Alla ya Alla wa kama nan baxe. Idan tuwanun ti ti ke ni du jakkinde ɲa Alla kama subhanahu wa ta'ala. Akhi Jibril, ko ni silami ŋa masibo ga na yanqan kama an cehe moxontu, an ga man cehe moxontu, a ra wa yirini mani, a ra wa yirini junubu xoro wutu a ga kun kiɲanan. Idan Allahu subhanahu wa ta'ala, a ga na masibo kiɲaŋa, ken masibo ga na kiɲaŋa, a ga ni jarabe ke, an nan maxa butu na tuti mani, na tuti butte ke haramunte ɲa ni. Walida akhi Jibril, xari yogoni ga na butu an ga ɲini mani, i wa butu i na duwa ŋurko, duwa ŋu ku beni ga ni langandi ŋa i meni kamma. Imma i ga nta xaru nanti kankare ya ba, walla i na xaru i na ti i here bono. Walida akhi Jibril, galiban an ga kolosini masibo ŋa na yanqa silami be kamma, a ga kamma na ku digamu ko, an ga kolosini masibo ke halle an ga ɲini mani a ti i here bone, a here wo bonno, an ga kolosini masibo ke halle a ti kankare a kaŋa kanende. Limaza? Na tuta a kenta tu nanti masibo ŋa na yanqa silami ŋa waxatin be, ken ŋa xati a duwawu njabinte ɲa ni. Idan ken ɲa ni masibo ŋa na yanqan kamma waxatin be, be, diri xoto maxa digamu ko digamu be ni ga Alla botindini subhanahu wa ta'ala, diri xoto maxa digamu ko digamu ku be ni ga ɲaana langande ɲa an kamma. Idan masibo nga na yanqa an kamma, an na mani ɲa? Alla ɲa ga xeeri ŋa subhanahu wa ta'ala, selli kalle a ga ni xa xadi an na Alla ɲa ga hure ke da ŋa, Alla ga na xeeri ɲa da ŋa, minna a ga ni alaxara. A hillandini mani, axi Jibril, a ga ni as-sabru, a ni seren nan cabari, balaw nga na yanqa ŋa waxati be. Ke kundu tuwanun to da ŋa mani, i ti ke ni wajibi ɲa silami wo silami su kamma, balaw ga na yanqa an kamma, an na mani, an nan cabari. Axi Jibril, balaw nga na yanqa silami be kamma, an ga na sabari, an na to Allahu subhanahu wa ta'ala wo barajen kinna ŋa, tuwanun ti ta an ga na yilla muson korosini Alla ne ŋa xa xadi, Alla wo yillana an talla njidini baraje. Jan xa axi Jibril, masibo ga na yanqa silami ŋa diri xoto mani an nan cabari, an nan ti nanti Allahu subhanahu wa ta'ala kalla ga ni ma kemme do xa wala saha, watte ga ni, an na ti ɲonkin cahanten ɲi Alla nda ke watte warin kamma. Sellana xa xadi kalla ga ni, an na ti kebe ga daga de Alla ɲa ga da kini ŋa Alla da bosiya. Bosi ŋa nabure xa ga ni xa xadi Alla ɲa ga da ke nabure kini ŋa Alla illa bosini ŋa. Idan an na sabari, an ga na sabari, Allahu subhanahu wa ta'ala a na sabari ke ɲa nda ŋa mani, a na sabari ke ɲa nda ŋa baraji xoreya. Axi Jibril, na tuti masibo ni ŋarini silami ŋa tuwano ŋa rahimahumullah. I ti waxati ni silami ŋa an ŋa junubu yogo dabarini. Alla na masibo yogo yanqandi an kamma kudo mani, kudo an ga na muɲi, masibo ke wure, Allahu subhanahu wa ta'ala a na mani, a nan junubu ke raga a na yanpa bakka maxa. Walla aha, Allahu subhanahu wa ta'ala wo masibo ŋutu a na yanqandi komen kamma, mais a na ɲi kome ke ma junubu su dabar de, mais kudo mani, kudo Alla ga daraja lagana a ga talla ŋurgini moxon be. Walida wo walla fare alayhi salatu wassalam, a wa watini watiye xoten ŋa, ma sahaba ni ga kono nanti faren ŋa watini, watiye be xo yimmu hilli gana, ke, yimmu hilli ga tampiye be kitta wattendi, faren bana ken na ken tampiya kitta xoy faren ɲimme ga ra ken ko moxon be alayhi salatu wassalam. Idan keni mani, keni kudo Allahu subhanahu wa ta'ala, a na faren daraja laga a na wurgi. Walida an na yogo de Allahu subhanahu wa ta'ala a na jarabi xore wuta na ken ɲaxanda kamma. Imma kenne a na ɲa a kamma na konto remme kitta. Imma kenne Allahu subhanahu wa ta'ala a na watti xore wuta na ken kiɲey. Imma kenne Allahu subhanahu wa ta'ala a na nabulun bono xore wuta na ken kiɲey. Imma kenne Alla na remmu wuta na kun kena na ille remmu kusura ga na ni su bosay. Ku jarabi suni mani, a me du ke suni Allahu subhanahu wa ta'ala ga muni i nan daraja ɲa talla ŋurgi aljanna ya. Diri xoto sabara kamma maxa hini dabar ku be ni ganta xawanta. Axi Jibril, tuwano ti ta sikkanini mani jarabe nga na ri silamin kamma, i ti kenni mani a ni an nan dunge. An na dunge nanti ke jarabe be gari nga de, fofo su feti Alla ra kuto ɲani subhanahu wa ta'ala. Idan an ga na dunge ken ŋa a wa ɲaana nanga mani, a wa ɲaana nanga xeeri. I ti kenni mani, i ti kenni mustahab, i ti nan dunge ti jarabe nga, tuwano ti kenni hayi a xanunte ɲani. An xatandini mani axi Jibril, a ni silami nga jarabe ga na ri an kamma, an na Alla kufa subhanahu wa ta'ala. A me di ke wa ɲaŋana soro la samana nanti kam moxo xa na kamma nga tini na Alla kufa. O na ti na tuti axi Jibril, sere nga masibo wo masibo su ga yanqa an kamma, an na tu sere wano nga a xalle nga xoton tankin. Sella ga na sere be masalan an ken carana an pati, masalan, an ga sere yogo ɲini kelli no nga na sarana i menta maxa. An da ɲi an ke Alla me a ga fati, an ga yogo ɲini no nga ken nga mani ken ma de me kita. Al muhim axi Jibril, an da ɲi accident ga dabar xa xa da an kitte ga xose walla an ta ga xose. An ga sere yogo daban ken, an ga sere yogo walla ken ga da accident dabara ken ɲonki ɲimmen xosanta toxa noxondi. Idan axi Jibril, balaw nga na yanqa seren kamma a ga ni masibo nga, Alla kufa kamma subhanahu wa ta'ala. Na tuta an ke ho ho su ga yanqa an kamma, an ga sere yogo ɲini no nga mani, ken xalle nga bono tan ken xalle nga. Idan an na Alla kufa kamma subhanahu wa ta'ala, ken ga ɲaana nanga mani, a wa ɲaana nanga xeeri axi Jibril. Walakin o na hi yogo xatu ken ni mani. A ni Allahu subhanahu wa ta'ala, waxatini a wa mani a wi komen ɲangan xatana i dinan noxondi. Tuwanon ti ti ken ɲaana kan moxo, i ti masalan sere be ga na ɲi an ke ɲi xeerun gollun dabarni, an ke ɲi farlani dabarni, sallun ŋa Alla an da kun toxonon ŋa, an ɲi sadaxandun dabarni, Alla an da kun toxonon ŋa, sumpu sonnon ŋa, an ɲi ku golli suru su dabarni, an ke na tan waxati yogo an na kun curaga an ni kun toxonon ŋa, tuwanon ti ti keni tagumancay i be ga na wari duyi, an na tu nanti keni yangan xatay ɲoga an dinan ŋa, diro xota an na ɲilla dan palle. Walla sere be ga na wari an ke ga na sagene xa an gollu burun ŋa. Sere wo sere su an ga na sagene xa an gollu burun ŋa, an na tu mani, an na tu keni yangan xatay ɲayi, Allahu subhanahu wa ta'ala hakena kamma nan yangan xata an dinan di, diro xota an na here ɲa, an na ɲilla mani, an na ɲilla dan palle. Na tuto kullen ke axi Jibril, an ga ɲini silaminin po gabun ŋa, o wa nexe mani, o wa nexe bakka mani, o junubunin ŋa. Idan seren nexe junubunin ŋa kan ŋa xati, a ni an ga na kawanduyi. Masalan, lenki an ga soro ɲuguni walla. I ga nta tele misire ŋa, i ga na ti danga i n daga misire, i kunna mani konno, i na ti ku be ni meni ga tele misire ŋa de, i sondomu moxo ra, walla i na kunda, i na kunda. A ken paga kawi duwa yi, parce que a ken da dura nanti kili manan ka xo a ni maxa me ga nta misi dunko ku maxa. A ken da dura ga nanti ken pasu misire dunko ku xari ke ga ma daga salli, i kun ga tele salli misire ke ken pase. Akhi Jibril, ke ni mani, ke ni seren nan kawe i duya an nan ne xu bakka ŋa junubunu ku be ni kam. Na tute akhi Jibril, sere wo sere su. An ɲimme ga junubunu ku be ni kamma, konu kun nan ken baga. I ga nan kawandi nan tan ken nan daga misire, fare ɲi tele misire ɲa alayhi salatu wassalam. Diro xoto daga misire ŋa, me maxa ne xa ngollu burunŋa, an ken na kawanduya, an na tanga hokon no sono nan. Ke ni mani, ke ni yangan xaten do jarabi ɲa sere be ɲa ŋal hala ŋa na ɲi key, diro xoto yille dan palle, an taqena maxa mani, an taqena maxa bon. Akhi Jibril, yaxanun xa karan xa xadi ken moxani. Ahyana nan ŋa yaxare yogo walla an ga na ti yaxare ke danga nanti, diro xoto an na hijabu ndabari. A wa tini mani, a wa tini nanti a, i ke xoni, i ke ma hijabu dabari, mais walakin hijabu gumu ɲogono wono ŋa, i na ke moxa, i na ke moxa, i na ke moxa. Akhi Jibril, ke su ni mani, ke su ni seren ga na kawi do ya, an ga ta xono, an ga ko digamu konno. Na tuta an ke ga kawando, an ke ndando raga nanti limanan ka xun potti manten ŋa maxa. An ke ndando raga xa xadi nanti mani, nanti ke wa hijabu ke di, men ke nta hijabu ke di, n ke a moxon nan pasay, n ke a sondomen nan pasay, ke ni seren nan ne xu bakka an ga junubunu be ni kamma an nan kawanduy. Akhi Jibril, ke ni halakiyen tagumance ɲa, a ga na ɲi sere wo sere su, an nan ɲilla dan palle. I ga na ta nan ŋa na hijabu londi, xey fare ŋa alayhi, Allahu subhanahu wa ta'ala do ɲamar Qur'ana nanti yaxarun na hijabu londi. Fare alayhi salatu wassalam da yaxarun ɲamari nanti na hijabu londi. Fare ɲa, n ka du yaxarun xa xade radiyallahu anhum ajma'in. I su ɲi mani, i su ɲa kama na hijabu ɲa londi ni du suturi. Yala wa an ke ŋa siro moxo moxo so an ŋa kumba kawa. Idan ken ga kuna akhi Jibril, silami ŋa maxa marse ti duyi, i ga na ti ke golli sire dabari, an ken ta xan xalle ka hen, an ga futunde ke be kamanti, an ga soro tana lebunun payini. Idan sere wo sere so an ga na ke wari duyi, an na tu ke ni mani tagumance burani, an na Alla ɲaga, an na yilla dan palle, kuda ken Allah subhanahu wa ta'ala, a nan jikuni ŋuta a ni surondi, a nan ŋal halan xaraga xa xala ni surondi, wana Alla ɲaga subhanahu wa ta'ala, Alla ganno lagaru laga ni surondi, Alla ganto o kawa dundi o yimmeniya. Bi mana seren ŋa, Alla ɲaga waxati su an na maxa kawa anduya. An ga na kawa anduya, a ɲana sababu, an ke ga na xari golli bure be kamma, i ga na ta an na wara an na ta, ku be ni ga tele miside na kundu ɲa kunday, i ga na ta an na ke golli bure wara an na cagandu sutu, an na ta xari ku be ni ga i du suturi ni na ke golli bure do ke golli bure dabarni. Ke ni mani, ke ni an ga na kawa anduya, an ga sawana, an ga tawana, an ga ku digamu konno. Wana Alla ɲaga subhanahu wa ta'ala, Alla ganno kisi mani, Alla ganno kisi ke jikkuya. Amin, Allah ya Rabbi. Amin, Alla ganno lagarun cirondi, Alla ganno cirondo dinan noxondi. Maren terinkano, Alla ro xempendi yera lenki, haqatin daragoy keta, o tini o kotana, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.